1,009,207 ringgit geran projek mit menua pesisir MRP. Udah disua ngagai 77 penerima Komiti Pemansang Ngau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK, Rumah Sembiang Ngau Gerempung Ukai di Kuasa Perintah NGO Bak Sitak Kunsil Negeri Dun Tasik Biru. Sapit Menteri Pengangkut Sarawak Sungai Ngau Tasik Kemega Adun Tasik Biru Datuk Henry Harry Jinep madah, tu kali ketiga gerannya disua ungkup tahun tu. Kuya nak kedia tu 3,260,444 ringgit gerannya udah disuak sepemanjai tahun tu yang kaum belak diberi ngagai gerempung ari menua bukai. Ia madah tuju gerannya diberi dikena nyaup bala penerima ngatur program kelimpah pengawak bekaul ke bukai.